Паян хаҫат-журналта та, телевидени-интернетра та ачасен психикине пӑсакан информаци сахал мар. Ҫавӑнпа та йышӑннӑ саккунӑн массӑллӑ информацисене компьютер программисене интернета йӗркене кӗртмелле. Саккунпа килӗшӳллӗн мӗнпур информацие ушкӑнсем ҫине пайламалла. Ултӑ ҫула ҫитиччен, ултӑ ҫултан пуҫласа 12 ҫулччен, вуниккӗрен вунулттӑччен, 16 ҫултан иртнисем валли. Ҫавӑн пекех йышӑннӑ документ ачан психикине пӑсма пултаракан вӑхӑта та шута илме хушать. 16 сехетрен пуҫласа 23 сехетчен ачасене телевизор пӑхма сӗнмест. Саккун вӑя кӗнӗренпе республикӑра массӑллӑ информаци хатӗрӗсем саккуна пӑхӑнманни пулман. 18 ҫултан аслисем валли кӑларнӑ журналсене хутаҫсенче сутаҫҫӗ. Телевиденипе те, радиопа та кӑларӑма хӑш ушкӑнри ачасем пӑхма е итлеме пултарни ҫинчен пӗлтереҫҫӗ. Ҫул паллисене тӗрӗсех лартаҫҫӗ-и, саккуна пӑхӑнаҫҫӗ-и, ҫакна ҫыхӑну тата массӑллӑ коммуникаци служби йӗркелесе пырать. Телевидени, радио редакцисем хӑйӗн программисене цифрӑсемпе ашшӗпе амӑшӗсене кӑтартмалла. Ҫак программа или ҫак статья ачасене валли миҫе ҫултан пӑхма, вулама пултараҫҫӗ ҫак статьясене. Хӑш хаҫат редакцийӗсем, телевидени, радио редакцийӗсем ҫак знак информационной безопасностьне лартмаҫҫӗ хӑйӗн продукцийӗ ҫине, пире вара вӗсене наказывать тӑватпӑр. Судра вара ҫак протокол тӑрӑх яваплӑх тыттараҫҫӗ. Телевизорпа кӑтартакан паллӑсене хӑшӗ-пӗри ӑнланмасть иккен. Кулӑшла пулӑмсем те сиксе тухаҫҫӗ. Ҫанталӑк ҫинчен пӗлтерекен информаципе пӑтраштаракансем те пур. Ҫавӑнпа та Чӑваш Республикин ачасен прависене хӳтӗлес енӗпе ӗҫлекен уполномоченнӑй Александр Андреев шкулта ашшӗ-амӑшӗсен пухӑвӗнче ҫакӑн пирки каласа пама сӗнчӗ. Вӗрентӳ пайӗнче ӗҫлекенсем, библиотекарьсем литература пирки саккунра нимӗн те каламанни пирки сӑмах пуҫарчӗҫ. Ача-пӑчапа шкул вулавӑшӗсенче мӗнле кӗнекесем пулмаллипе кӑсӑкланчӗҫ. Саккунра кун пирки каламан пулин те вӗрентӳ министерствин ӗҫченӗ Марина Скверневская библиотекӑсенче ревизи ирттерме сӗнчӗ, кӗнекесене ҫула кура пайласа тухмалла терӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев.